Tere ka minu poolt. Meil on selline juba Aivari poolt sisse töötatud rada, et oleme Otepääl laagris praegu ja see aasta küll ta on olude sunnil tavapärasest lühem, aga selle laagri me ikkagi ära teeme ja ütleme siis nii, et kui nagu Kert siin ütles, et midagi uut ja erilist me siin teinud ei ole ja et olenemata sellest õhtusest mängus, siis meie treeningplaan vähemalt sellel nädalal ei muutu, sest et esimene mäng ja teine mäng Raplaga on paigas ja praegu me selles rütmis toimetame. No see tänane mäng on, õhtune mäng on kindlasti meie jaoks tähtis, et me kindlasti ootame ja jälgime seda, aga meie, nagu me enne korra nagu poole lausega siin mainisin, siis me ikkagi praegu need Raplaga mängud on vähemalt kaks esimest on paigas ja treeningutel me ikkagi keskendume korvpallitreeningutel, keskendume oma asjadele ja natuke ka Rapla asjadele, et number, mis sa siin välja tõid, et see on ilus number ja üks korda saab kindlasti otsa, see on ainult aja küsimus, millal ta otsa saab, aga konkreetselt keegi selle numbri peale ei mõtle, et võtame mäng korraga ja proovime anda ennast maksimum iga mäng. No ma arvan, et need kaks põhiturniiri mängu, mis olid, et Raplal oli alati nondel hetkedel keegi puudu ka, et neid kindlasti mõjutab ühe või teise mängija puudumine rohkem kui võib-olla näiteks Tartut või Kalevit, kus natukene see pink on pikem ja neil minu teada on neil poolfinaalseerias nagu kõik rivis, et see on kindlasti üks suur vahe, mis oli põhiturniiril ja teine kindlasti, mis ma ei ole küll viimast paar aastat Aivare koos on, aga need aastat, mis me koos olime, siis ma olen üpriski kindel, et ta õpib meid selle nädalaga läbi ja lõhki tundma, et ma millegi pärast arvan, et põhiturniiril nad seda ei teinud ja kindlasti nad on selleks poolfinaalseeraks paremini valmis, kui nad olid mängudeks meiega põhiturniiril. No see võimas edurivi on, oleneb nagu mis mätta otsast vaadata, et ta on okei, aga ma ei saa öelda, et väga võimas on, aga Petserovi koha pealt jään vastus võlgu, et täpselt keegi ei tea, ausalt öelda, kuna ta tagasi tuleb, et laagrist ta meiega on, aga ta väljakul asju kaasa ei tee ja praeguste prognooside kohaselt ta saab alles maikuus hakata meeskonna asju kaasa tegema, nii et jään vastuse võlgu, jah. Vähemalt esimeses kahes mängus ta 100%-lise kindlusega võin öelda, et teda ei näe, aga ka sealt edasi juba sansud nagu tõusevad. No meil selliseid kindlaid koondislasi on tegelikult kaks, on Veidemann ja Arvet ja nende koha pealt ma arvan, et on ka süda rahul, et on saanud väga, väga kõva hooaja endal siin selja taha ja ka väga edukalt mänginud mõlemad nad. Siis kogu see ülejäänd eestlaste seltskond on kindlasti võib-olla Olmre vast mitte, aga ülejäänd on ühel või teisel moel vähemalt kandidaadid ja tuleb nagu tunnistada, et on välja kujunenud siin koondises aastatega teatud vennad, kes on seda asja nagu vedanud, siis ülejäänd kohtade peale ma julgen öelda, et tuleb väga kõva andmine, et siin meil saab Andres ja Tiit ja mina, et meil saab olema päris
suur mängijate hulk, kelle hulgast valida neid mängijaid, et tase on natuke ühlustunud ja neid mängijaid on juurde tulnud, nii et selle üle on ainult hea meel Eesti korvpalli üle.